Protesaun Sivíl realiza enkontru ho parseiru dezenvolvimentu sira, oinsá atu halo diskusaun hodi resposta ba dezastre naturais iha futuru. Iha biban ne'e Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, Superintendente Polísia Ismael da Costa Babo ba jornalista iha Hotel Timor Kinta ne'e dehan, enkontru ne'e hahú iha loron 31 fulan Agostu to'o loron 7 fulan Outubru. Objetivu husi enkontru ne'e atu mellora kondisaun balun ne'ebé aprende husi situasaun kotuk. Durante loron horiseik, dia 31 to'o dia 7. Enkontru ida-ne'e, la'ós enkontru, mas ezersísiu meza ba resposta ba situasaun dezastre. Ne'ebé maka ita prepara, se akontese karik, ita halo senáriu ruma, ita oinsá ita halo ne'e, em termos de koordenasaun, mekanizmu de kooperasaun para atu resposta ba emerjénsia. I ita-nia enkontru ida hetan fundus husi Estadus Unidus Amérika, ho Austrália. Superintendente Polísia Ismael Babo dehan, sira mós halo preparasaun di'ak no halo koordenasaun ezersísiu iha meza. Nune'e mós vítima dezastre naturais balun to'o oras ne'e seidauk hetan apoiu. Hatán ba kestaun ne'e Ismael Babo dehan, apoiu ba vítima sira husi governu liuhusi Protesaun Sivíl iha tipu rua, ida iha situasaun emerjénsia, fahe nesesidade báziku ba sira, ida mak sei halo rekuperasaun. Nune'e mós partisipantes Abílio José Osório Camões hanesan mós ema ho defisiénsia kontente, tanba bele partisipa iha enkontru ne'ebé mak realiza husi Protesaun Sivíl. Ha'u sente kontente tanba bele partisipa, hanesan mós organizasaun ba ema defisiénsia, ne'ebé durante ne'e servisu maka'as ba iha área Nias nian. Entaun, ita mós oportunidade ne'ebé mak ba husi Protesaun Sivíl atu partisipa iha be eventu ohin loron ne'e. Kalau ita tanba ohin iha aprezentasaun ne'e, parseiru barak mak ko'alia kona-ba sobre asuntu defisiénsia ne'ebé mak liga mós ho dezastre ne'ebé mak akontese ba ita-nia kotuk. Emerenciana Pinto, STL News.